Dak nelitum pini kevang ke lake Mikir Bamuni Gram area along lo. Lapen ladak solar project aphan lake 15 megawatt. 15 megawatt aphansi ladak project Ayur company atum dak solar nangbilo. Lapen la Ayur company atum dak kevang pen ke dak Karbi arat Adivasi atum aphan kipu ke latum aphan ke job piji, sakuri piji, lapen ladak road semarji, mesen school biji, lapen kaprek kaprek facilities kachingthur avarsai piji pusi puponlo. Seta non pini an 2019 pen non pini 2025 tanglo, a project tang-etlo, current dak pen pibomlo, 15 megawatts a project, seta pini an dak rat atum thangta longdunde pu nelitum arjukang longlo. Lapen lake nelitum kaningje kanglilo, dak local victim family atum, kheti pathar mate longle pathar kelo akalukson atum, halatumsi pini nangchethandun. Lasi nelitum dak ketheklong pen Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat, lapen Bodoland, lapen West Karbi Anglong arat aphan itum pachini ingtung abang lahenlo. Borjan along 18,000 bighas alongle lapen 500 megawatts aphan Asian Development Bank pen fund nelitum cancel dundetlo. Athema ladak longle kanhokji thedung lapen bang 20,000 arat atum hadak kalukson theji pu itum theklonglo. Sitame non het jong nelitum birta longthulo. Himanta Biswa Sarma pen state government pen akaprek NHLC pu company atum pen chingkisi non 500 megawatt aphan Lohorijan anat ako puthot solar project kebi di kabor-i aphan alangtum bor-i thulilo. Lasi nelitum non dak pen tame nelitum puponlo, nelitum e condemn lo, athema labangso non Bokajan along hala Asian Development atum fund ka cancel kot kali, a project si totally withdraw nang pusi nelitum puponlo. Lasi ladak tame labangso a project 15 megawatts tame totally withdraw nangji, athema ladak rat atum compensation kelongle pen chenglok, land patta kelongle pen chenglok, lapen ladak elephant corridor mata dak si do, halapu on the right side la camera paklang tame, halapu ke elephant atum kai non male dam ta itum a footprints longpo, still হাতী তাতে available. ৰাতি 6টা বজাৰ পিছত তলত আহি পাব, গাঁৱলৈকে আহে, এনেকে regular কে frequently আহিয়ে থাকে। এইটো ৰাস্তা। এইটোৱে corridor তাৰমানে। ইয়াটোৱে মানে forcefully আমাৰ indigenous সকল কাৰণে eviction কৰি কিনি, মাটি সৃষ্টি seize কৰি কিনি এইটো project টো forceful implement কৰি দিলে। এইটো আমি condemn ক'ব বিচাৰো। আৰু আমি জানো এই 15 megawatts টো expand কৰিব বিচাৰি থাকিব, আমি জানো, কাৰণ ইমানলৈকেতো একো profit নাপাব, আমি গম পোৱা মতে একো profit নাপাব। So profit oriented company এইটো সদায়ো বিচাৰে যে another land mass, আমাৰ village, গাঁওসকল মাটি এতিয়া expand কৰিবৰ কাৰণে সেনে নিজৰ চিন্তা, এইটো চিন্তা কৰিব, এইটো কৰিব নিদিওঁ। ইয়াত আমাৰ CPI দল আছে, সদায় এটা প্ৰথম পৰা এই movementত খাৰা হৈ আছে। এতিয়া আমি কাৰ্বি আংলং APHLC আমি গম পালো, এতিয়া আমি strong কে participate কৰিম। আমাৰ লগত ASDC আছে, NPP আছে, আম আদমি পাৰ্টি আছে, এই চব পাৰ্টি regional দলসকল আহি কিনি এই ইয়াত সংগ্ৰামটো আকৌ পুনৰ restart কৰিম বুলি আমি initiative আজিৰ পৰা start ললো। ঠিক আছে, thank you. আপুনি কিবা ক'ব নেকি?